Nihin ah Baibal ca he aa pehtlaimi siseh, Pathian kong siseh, i ruahnak caan ṭha kan neih caah Pathian cung kaa lawm. Tu vialte nan cung zongah Pathian thluachuahnak um ko seh. December thla cu Christmas caan a si caah Bawi Jesuh Khrih chuahnak kong he aa pehtlaimi kong chim kaa zuam lai. Mi tampi nih Khrihfa tampi nih kan ruah tawnmi Baibal ca chungah a um lomi pasarih pariat a um i maw cu ka chim tuah lai ka tiah ka ruah. Voi tampi cabia zong an ka hal. An timi cu Jesuh hi December thla ni 25 ah a chuak. Baibal ca chung a pei um cu an ti tawn. Le mah khakha ka chim duhmi cu December thla ni 25 ah Bawi Jesuh Khrih a chuak ti hi Baibal ca chung a um lo. Sihmanhsehlaw Baibal ca chung a um lo nain Khrihfami nih Vawleicung pumpuluk ah December thla ni 25 hi Bawi Jesuh chuah ni tiah kan lawmh. A tawinak in cun Bawi Jesuh chuah ni a si lo nain Bawi Jesuh chuah kan lawmh ni a si deuh. Zeitindah Bawi Jesuh Khrih chuah kan lawmh ni aa thawk ti hi fiang tein kan thei lo. Bawi Jesuh Khrih cu December thla 25 a chuak ti zong a um lo. Zeitik teu in dah Christmas kan rak thawk ti zong hi tuanbia chung a um lo. Sihmanhsehlaw a tlangpi in cun AD Bawi Jesuh Khrih chuah hnu AD 336 hrawng khin Christmas hi Khrihfami nih Rome cozah pumpuluk ah an rak tuahmi a si. An thawk pah, Christmas tuah hi an thawk pah AD 336 ah. Zeicahdah December thla ni 25 ah an bunh ti ahcun vei ah Rome cozah ram cu Khrihfa ram i a can hlan ah Rome khuazing an timi Satan timi a um i mah cucu December thla ning a ni ah khin an khuazing conglawmhnak ah caan an rak hmang ṭheo. Cu bantukin Persian pawl nih khuazing an nei ve i Mithra an ti i mah cu Mithra zong cu December thla 25 ah conglawmhnak an rak tuah ve hoi ṭheo. Khrihfa an si lo. Sihmanhsehlaw Rome cozah ram pumpuluk dengmang kha Constantine nih Emperor Constantine nih emperor a hon ṭuan tikah Khrihfa zumhnak kha karh chin lengmang tikah ram pumpi dengmang in Khrihfa hong can tikah cun mah kha Rome khuazing an lawmh ni December thla ni nga Satan ni an lawmh ni kha a thi cuahmah. Persian khuazing Mithra an timi an conglawmhmi zong kha thi cuahmah. Cucaah cun mah hi a thih cang caah kan khuazing kan Pathian conglawmhnak a hmang a si an ti ve i December thla ni nga cu Bawi Jesuh Khrih kan Bawipa lawmh ni siseh tiah an hon tuah. Mah cucu Church Council nih an khiahmi zong si lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih an thawk i duhsah tein hong karh lengmang i vawleicung pumpuluk dengmang in Christmas ni cu ni 25 December ah kan tuah hi a hong si. Le cucaah cun AD 336 hrawng rak thawkmi si nihin ni tiang kan pe ah kan pe hi kei cu ka lung hmui ngai ko ṭha ko tiah ka ruah. Sinain Baibal ca chungah cu um lo. Bawi Jesuh chuah ni kan lawmh si loin Bawi Jesuh a chuak ti kan lawmh ni a si ti kha fiang seh ti ka duh. Pahnihnak cu Baibal ca chungah Mary zong la aa cit i Nazareth in Bethlehem a kal. Baibal ca chung nih pei a ti cu an ti ṭheo. Mah kha zong kha a hmaan lo. Mary nih la aa cit i Nazareth in Bethlehem a kal. A hamtu vei a tlangval pa Joseph he an kal timi kha la aa cit ti Baibal ca chung a um lo. Aa cit zong si kho, aa cit lo zong si kho. Sinah aa cit ti a um lo. Bethlehem in, oh sorry, Nazareth in Bethlehem kha khan 65 hrawng hrawng a rau, a hlat. Ni zeizat dah an kal, ni hnih man kal, ni thum dah an kal ti zong kan hngal lo. Sinain fa pawi Kal kha fawi lai lo, rang zong cu aa cit zong si kho, duhsa tein a ke zong in a kal zong si kho. Sihmanhsehlaw Baibal ca chungah la aa cit ti kha cu kan ti lo ah a ṭha. Baibal ca chung ummi si lo caah. Cun pathumnak cu Baibal ca nih pei mifim pathum nih Bethlehem ah Jesuh an biak cu tiah Baibal ca nih pei a ti cu kan ti ṭheo. Mah cu zong cu a hmaan lomi si hoi. Mifim pathum Bawi Jesuh Khrih an biak tinak a um lo Baibal chungah. Mifim nih nichuahlei in arfi an hmuh caah an rak zul i mifim nih Bethlehem ah Bawi Jesuh Khrih a chuahnak hmun cu an va biak. Laksawng an pek. Laksawng pathum, sui le frankincense le mura zihmui ti si. Mah kha pathum an pek caah mifim pathum an si lai tiah kan ruah men a si. Pathum zong si kho, pahnih zong si kho, pali zong an si kho. Sinain pathum an si tiah Baibal ca chung um lo ti kha vei fiang seh ka duh. Cun a palinak cu Baibal ca nih pei mifim pathum nih an rak zulhmi arfi kha Bethlehem cawrawl einak kuang chungah saupi a dir cu an ti ṭheo hoi. Mah cu zong cu pei arfi Bethlehem khua cawrawl einak kuang cung a cungah a dir peng lo. Herod sinah mifim hna kan va kal i khuazei dah Judah siangpahrang cu chuah ti an va hal tikah a tlangbawi hna nih cun mifim hna nih Bethlehem a si lai, profet chim ciami um an ti caah Bethlehem ah cun kal. Arfi cu an hmuh ṭhan. A Bawi Jesuh Khrih a chuahnak tiang arfi nih a hruai hna ti a um. Mah cucu cutiang cu a za ko tiah ka ruah. Dia vei Bawi Jesuh chuahnak par ah a dir peng ti kha kan zulh kan ti lo ah a ṭha. Cun a panganak cu Bawi Jesuh Khrih cu caw rawl einak kuang chung a chuak asiloah caw inn ah a chuak kan ti ṭheo hoi. Mah cu zong cu pe ah kan Baibal ca chungah nan rel ngaingai si ahcun Luk a ngan pahnih a hme 12 hrawngah nan zoh si ahcun Bawi Jesuh Khrih cu caw rawl einak kuang chung a chuak ti zong um lo. Cun caw inn chungah a chuak ti zong um lo. Bethlehem ah a chuak ti vial a um Baibal ca chungah. Cucaah cun mah cu zong cu i ralrin deuh a ṭha. Sihmanhsehlaw Luke nih a ṭialmi cu Bawi Jesuh Khrih cu Bethlehem ah a chuak i caw rawl einak kuang chungah an thlim. A nu nih puan in a ṭha tein a tuam i caw rawl einak kuang chungah an thlim ti cu a hmaan a si. Le cucaah cun caw rawl einak kuang chungah a chuak si lo, caw inn zongah a chuak zong si lo kho men. Inn pakhat khat zongah zapi a umnak inn zong a rak chuak zong si kho. Sinain an thlumnak an thlimnak inn kha caw rawl einak kuang chung an thlim. Khan dang a um lo tinak a si. Cucaah cun caw inn zong a rak chuak i caw rawl einak kuang chungah an thlim zong si kho. Inn dang zongah a chuak i caw rawl einak kuang chung an thlim zong si kho. Cucaah cun Baibal a timi cu caw rawl einak kuang chungah Jesuh kha a chuah tikah an thlim ti cu a hmaan tiah kan theih awk ah a ṭha. Cun America ah hin an ti tawnmi cu Bawi Jesuh Khrih a chuah ni ah khan a chuah zan ah khan zan ah a chuak ti mi tampi nih an ruah i a chuah ni ah khan ve khuang pakhat te mino pakhat te nih aa tum i mah cucu hla a sak piak hna i Bawi Jesuh Khrih kha a thlim ding in hla a sak piak hna tiah an ti ṭheo America ah. Drummer boy an ti. Mah cu zong cu Baibal ca chung ummi si lo. Hnupi kum thongkhat leng hnu ah Khrihfa tuanbia chungah an ron phuah cawpmi si kha zong kha. Cu zong ahcun drummer boy khuang tumtu tlangval pa te zong Bawi Jesuh Khrih chuah lio ah hla sa an khuang a tummi ti a um lo Baibal chungah. Cun pasarihnak cu Bawi Jesuh Khrih cu AD pakhat asiloah BC pakhat asiloah BC pakhat le AD pakhat karlak ah 0 AD ah a chuak tiah an ruah ṭheo. Mah zong cu a hmaanmi si lo. Bawi Jesuh Khrih zeitik ah dah chuah tiah ahohmanh an ṭial lo bantukin zeitik ah dah a thih ti zong an thei lo i a hrawnghrang lawnglawng kan theihmi a si. Cucaah cun a thihnak kong, a chuahnak kong fiang tein kan thei lo. A chuahnak zeitik dah a chuak ti cu kan hngal lo. Kan hngalhmi pakhat cu Herod khi siangpahrang chan ah a chuah caah ti kan fiang. Herod the Great cu BC Bawi Jesuh Khrist chuah hlan kum li BC ah a thi. Mah cucu fiang tein kan theih. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih a chuah hi Herod thih hlan si awk a si. Cucaah BC pali a thawkka ah maw BC panga ah maw Bawi Jesuh Khrih a chuah dawh a si. Le cucaah cun BC pakhat ah AD pakhat ah AD 0 ah a chuak ti te hna kha kanmah ruahnak men a si Bible cu chung um lo ti kha fiang seh ka duh. Cun a donghnak ah America ram hna cun Santa Claus ti um zungzal Christmas caan a si. Santa Claus cu vei patar pa luchin zong ah chin khamhmul zong a rang puan senpi aa aih laksawng tampi ngakchia ca rak ken ti kha TV zong nan hmuh lai a hlasakmi zong nan hmuh lai phunphun Santa Claus tampi kan nei America ahcun Laitlang lei Kawlram lei zong a um men lai sihmanhsehlaw mah kha Santa Claus kha Bible ca chung ummi si lo zeitin dah aa thawk ti ahcun Kum 286 ah AD 286 ah Khrihfa lei i zei kan ti lai thianghlim ngai in fel ngai in zumhtlak ngai in a nungmi Nicholas timi a rak um. Mah cu Nicholas cu mi tampi nih an uar i a thih hnu tik zongah Saint Nicholas an ti i Mah khakha a rak nun lio ah khan a ngeihmi vialte midang hi mi sifak hna a ṭhenh duh ngaite. A hnipuan a rawl eimi tiang mi a ṭhenh hna. Le cucaah cun vei kha duhsa tein mah cu Santa Claus timi cu Nicholas cu cun a ra tuanbia kha ra i kum 1850 60 hrawng ah cun Saint Nicholas kha si ti loin Santa Claus min nih hei ai rawl ai le cu cun mah kha tuanbia kha khuazei in dah thawk ti ahcun Saint Nicholas khua hlan lio AD 286 le a rak ummi min kha an lak i a min kha phundang in an merh i Santa Claus ah a cangmi si. Le cucaah ka chim duhmi cu Bible ca chungah a um lomi tuanbia chung i thil a cangmi an phuahcopmi duhsah tein a hung ṭhangmi tuanbia kha Baibal ca chung um lomi tampi um kha Khrihfa kan si tikah hin ralring ngai awk a hau. A si lomi pi kha biatak in lak hlah usih ti kha Bawi Jesuh Khrih chuah caan December thla ni khat nih hin mah kha ralrinnak phun ah rak ngei cio u ti zong kha ka rak in chimh duhmi hna si. Ka lawm. Pathian in thluachuah hna seh.